Him a look now, Destiny. Nah, him nah get my money gun. Him a look, him a look. No, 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 keep it up now, yeah. Good day in my mind, safe to take a step out. Get some air now, let your edge out. Took some ice, but you be heavy in my mind. Can you get the heck out? I need rest now, got me bummed out. You so, you so, you, baby, baby, baby. I've been on my empty mind shit. I try to keep from losing the best of me. And that dem seh? No, no, dem nuh seh that. 'Cause you sound just like somebody. You sound just like somebody weh cuss dem one day fi mi deh. So mi hate di people dem weh seh. Dem cuss Candy, dem cuss Rebel. All somebody dem deh cuss a Triple, 'cause Triple nuh seh no, oh, Triple mek sure jump off. Triple coulda afraid di people dem beat him again. Somebody seh, "Weh dirty family have up for picture with family and Jaden?" Yeah, weh dirty family. Miss Triple? Eh? Weh yuh seh, Destiny? Right now, mi waan mek a video call up on WhatsApp. Seh yuh that, so hold on, Destiny, yuh nuh joke. Yeah. So she said, come like yuh really like her though. Mi tell her that pon di phone already and she seh she nuh care. She want it too. She a pretend like she nuh want it. No, sir, Destiny, I best fi not tell a lie. Destiny, I give mi some joke. Nothing wrong with that. Yeah. So mi nuh know how she a go manage. So, so much time. Probably another lot of answers like Destiny fi come all 20 time inna one day, 'cause she No, we can't mash up Lisa platform with this like mi seh, yuh know. People nuh tap up di screen and put live go, 'cause unu just deh over here listen people business and nothing nah gwaan. Dem and dem dry throat reasoning. Yeah, Tracy and morning. Alright, perhaps now 1 o'clock, good afternoon. Time a 5 o'clock more. Pure come, pure come. No. Right up pure, man. Seh mi nah accept no more unu, 'cause all a unu deh come up here like unu nuh know how unu reach. So Destiny, a weh yuh and she have here now? Y'all sit down. Di Destiny. Destiny. No, mi, no, no, no. Mi just seh now, mi seh mi waan breed her. No, not Vanny. Mi a talk a weh yuh and she have come to stay pon one screen record. Every minute she deh pon live. Mi know, every minute she deh pon live, a call mi name. Every blood. Like she obsessed with mi. Mi a wait she come a Switzerland. 'Cause mi swear pon mi life, yuh know, Lisa. And that girl there, yuh know. So she never come. She never come. She nuh come. A be yet. Oh. Yuh know, she come a Switzerland. So KD buy her a ticket. So KD buy her a ticket fi true? Yeah, she can't travel. She nuh have no document. So weh she a show? Weh mi see her have over there? She can't, she nuh have nothing. Mi a tell her seh she nuh have no document. A one piece a paper she have. And dem ban her fi travel. But Oh. Anytime she mek more, she get di document, yuh know, and mek di mistake and come a Switzerland, yuh know. 'Cause memba mi tell her, mi love, mi swear pon Father God life, seh mi a go a prison. 'Cause memba mi tell her, man, a pure stab mi a gi dat gyal deh. Yuh think mi fraid? Mi nuh fraid, yuh know, girl. Mi see mi a go see, go, mi see mi a go beat Latina wid her friend, yuh know. And a two big gyal, and mi seh, oh, mi carry along, mi nuh care, yuh know. When mi tell dat somebody, mi tired a yuh. Oh, mi murder yuh. Mi feel like seh a like dem like yuh though. She just know a clout she a look, everybody she a go for. She just waan stay relevant. Build yuhself, no girl, build a platform. No. Everybody must know fi build. Mi nah fight fi TikTok. Mi sorry di day mi come pon TikTok. A TikTok. Oh. Oh, 'cause she a mek up nice, though. Yeah. And dem country nuh really Foreign country. A blood, so unu hear mi talk sometime pon live, mi seh, sometime unu hear mi talk, mi seh TikTok tek weh everything. Yuh know seh when time nice, it really nice. And I ain't fi true, mi see Fabi pon one screen record inna people dem hotel, out pon di balcony, sound annoying. And di worst part, look yah now, mi cyaan go a mi fashion. Mi seh, come yah now, girl. Mi used to go a Germany, mi used to go a place, Spain. Destiny, a long time mi a watch yuh still now, although mi know yuh inna real life still, but a long time mi a watch yuh. Yeah, mi a tell yuh seh, girl, mi cyaan go back a mi fashion show dem, baby girl. Wine and sitting pon live. Mi still love watch Destiny. Destiny jolly bubble up pon live. Destiny nah gwaan wid nothing again. Yeah, well, again. Mi tell myself seh anytime mi do my surgery, mi gone, yuh know. Destiny jolly bubble and go pon yuh head and sitting. Ah, this a happen right now, one dress mi a look for yah so. Oh, so yuh a start go back pon yuh fashion show, Destiny? No, mi a look birthday dress. Oh. Oh, no, January a born, start di fashion show. Next year mi a start mi fashion show, but mi a look one birthday dress. And mi a buy, man haffi buy fi mi. Destiny, so weh yuh man deh? Yeah, no man. Di old man mi talk to money. Those, mi can't bother with this. This seh that a bother mi old man it talk to. So what di man when mi seh inna yuh house with one year, yeah? A mi friend. Oh. Him deh downstairs. Oh, yuh live pon di same building weh yuh live pon? This now one nice somebody, yuh know, but yuh know, yuh just love cussy cussy. 'Cause yuh nice now, yuh easy going, but when people trouble mi, I haffi cuss, girl. No, one nice somebody, man. Bad to bad, mi a human being, yuh know. Go on, man. Trouble mi, I haffi go on bad. Be problem my internet again. Lisa. Oi. So wah gwaan now, man, yeah? A 1 o'clock now, so mi fi tell yuh everything when they go on over here from after 5? No, mi nuh want yuh go back and mi catch it. Oh. Anything weh mi nuh catch pon di show dem, mi catch it pon screen record, so mi will laugh same way. Oh. See a friend come out. Who that? Miss B. Miss Blinger. When, this morning? Mm-mm. When? What day? Mi a talk when she come out a just police. John, old story that. She post a story on IG this morning. Blinger look worried in her face. A long time mi nuh hear nothing bout Karina. Wah deh gwaan wid Karina and Destiny? Destiny? Who? Wah deh gwaan wid Karina? Where? Who? Wah deh gwaan wid Karina? Long time mi nuh hear nothing bout Karina. Yuh nah talk inna yuh phone good, yuh know. Mi nah hear yuh properly. Talk up, wah yuh seh? Mi seh, wah deh gwaan wid Karina and Owie? Long time mi nuh hear nothing bout dem. It's alright. Owie just posting pickney dem good. Mi talk to Owie what day, I'm alright. Oh. Cause mi and him still a friend. A long time all him nuh come. They're doing wonderful. They're having a good time. They want meet me. So Destiny, so Destiny seh fi kiss and give man him pickney. They have a good time. My baby get big and pretty. My baby just nice, so God. My baby dem nuh look like young baby. Baby just look big. Mm-mm. I love my brother Owie. That's my bro. So Destiny, so if yuh nuh go, if Owie come and wish fi yuh deh, man, Karina, then tell yuh, yeah, kill that full look Ivany. Wah yuh seh? If Owe and Karina come reach pon yuh, den time deh yuh a go kill off Vani. Ma, dat a di shot drop down fi true. Dirty pussclaat Ivan. Mi and Owe a good friend. Mi and Owe always talk. Memba mi gi Owe all a di information bout weh Ivan, yuh know. No, sir. Mi send di information to Owe. Come on, chicken. All Ivan di long breast dem. Why? And I see woman doing breast dem. When they too long. They long and the nipple dem big. No wonder how come the nipple dem big so. I suck dem the dirty long breast deh. Come here, go cover up the Jesus. Our breast dem long, yuh know. Yeah, since in Dem long. And the nipple dem big. Normal when yuh do yuh breast, dat straight fi ear and then the heel breast, it come like a paper she put over it. Maybe she nuh put dem in a, maybe she nuh wear something weh dem gi her. Yuh see, if yuh nuh wear dat, a dem deh train yuh breast dem, yuh know. When yuh come out a dem deh too fast. I think about the third day after him do breast, him put up a picture dem pon Instagram. Yuh haffi put, a dem deh keep yuh breast dem. That's why nuff people, when yuh see dem do dem body and something and dem body nuh look good and dem wi cuss di surgeon place, yuh cyaan cuss di surgeon place because dem tell yuh. Yuh haffi wear brassiere up to a year. Yuh see far and dem something deh, yuh haffi wear it until about 6 months. As yuh bathe, yuh put on it back. Yuh bathe, yuh put on it back. That's a something. And yuh haffi put on this, keep on the surgical brassiere fi shape yuh breast. Look good, she breast never do good. Doctor mash up her. Yuh haffi train dem, but dem tell yuh. Jayden in my next one, mi a show him something. Yeah. I'm gonna go pon my profile right now. Yeah, but I will Jayden inbox too now. No, mi text him, but yuh nuh know seh mi text him. So this is Jayden deh now. A Destiny got boyfriend. But the boy couldn't know seh mi man. I went, hey, yuh know, Destiny funny. I went, Destiny seh, Jayden, Jayden, yuh come number one much time. Yuh fi be now, yuh fi be now. Yuh nuh buy clothes and all though. Mi laugh. Mi nah tell no lie though, Destiny, Jayden look good. Yeah. He look good. Yuh know seh take the right somebody fi bring out the happiness. Yuh know seh happiness shows. People never tell mi seh that. Hello, I mean, make him start blow for the car for me, for the baby, make him next to the next baby. He make him be the next baby. Destiny, mi nah go tell yuh lie though. I fi make him bathe. Maybe he used to bathe. Him man haffi bathe a night time, I like so good. No, listen, no, yuh haffi talk the truth. Go up on him page and yuh see the video. No, him put up the video fi true. When the next, no, hold on, no. The day yuh can go up on him page, 'cause mi nuh walk and tell lie. And mi can go up on him and show yuh now. The day when mi class him, seh Kerry. Yuh see him next day? Yeah. Him bathe and him have a one clean jacket a cuss mi. Mi a find the show now. Yeah, one Gap jacket, one Gap jacket, one yellow one. Mi know, mi see it. Him bathe deh so, him bathe up, him bathe up. When I tell mi now come out and see yuh, mi make yuh bathe. Mi sorry seh yuh need do it. Mi seh, Lisa, when mi see video, watch video with Jayden, with Destiny seh, Jayden, Jayden, yuh come number one, much yuh can go bathe now, yuh can go bathe. Yuh think, yuh front. Yuh know that's how mi blood yuh. And Destiny fi trouble him, 'cause him used to trouble Destiny back then, yuh know, donkey. Of course he does. No, but no, but look here now, yuh talk about that. Remember, him never win back then. Remember when the trouble make him never win? And mi win him, everybody a talk about it, and mi alone coulda take him down. Mi a put him picture up, mi a put, remember seh mi a put out all him picture. Destiny, Destiny. Remember seh mi win him, yuh know. Remember seh all him picture mi print out, yuh know, and come and play the song seh, if Fantasia song. Yeah, Destiny win fi true. Do him bad. Destiny win fi true. Hey, a long time Jayden nuh trouble people, yuh know. Hey. Jaden a trouble people long time fi true. Mi a trouble people. Yeah. When in di trouble, when in di put out Jazz picture, I seh, "Oh, Jazz head big, dancing girl." And everybody a trouble better than him, yuh know. A long time Jaden a trouble people. Long time. Long time. Long, long time. Jaden a troublemaker. Like seh true him buss and sitten. Jaden a trouble. When him deh pon live, and mi put up all him picture. Him over deh, hold on. Mi put up him picture inna mi profile. Yuh a pon DP, yuh a with pon DP, put up picture pon him DP. Who? Jaden, yuh know what this? Him seh mi have up pon DP. Wait, weh yuh do, Destiny? Mi put up him picture pon DP. So hold on, yeah, go, go, go. Watch, and I show Fabi. Him a show Fabi di picture. Show we nuh, Destiny. Show, show. Hold on, hold on, no, no, mi a go over deh. Him a show Fabi. Go over deh, mek mi see Lisa. A 2 minutes, 3 minutes, I come a work, yuh know. Okay, okay. Hold on, this one turn up. Hold on, Lisa put inna di big box, let mi show now. Him a show Fabi. Hold on, where is it? Look. See him picture deh. If yuh bring yuh phone, I'll lift it. Ah, yeah, give him, Destiny. Oh, let me finish. Come out a big box. And dem mute mi, yuh know. Di drunk dem mute mi through mi a type inna di comment a pure rose him a get. See him picture, dem put up, him a talk bout picture, him soon block mi, yuh know. Watch. Mi a tell yuh seh him soon block bloodclaat mi. No, every minute him block mi, unblock mi. 'Cause him block mi last night, yuh know, and him unblock mi this morning. Him love mi. Yeah, when mi deh pon Rebel Live, and mi seh, "Baby," him block mi, so how him unblock mi now? We nah pay, we nah. Every minute him block mi, unblock mi, every minute. Anyhow Destiny ever send him one money gun, yuh hear him, or inna one match and Destiny send him. Destiny send him. Destiny and Jaden left. Hold on, mi a send him one kiss. Mi a send him one I love you. Send him one kiss, just Destiny. One kiss him face. Wait till him a look, wait till him a look and send it, wait till him a look up and send it. No, he kiss Destiny, kiss, so yuh kiss. But him nah look, come if yuh send him, him a run. Wait till him a look. Then that mi a seh, wait till him sit down and a look. Wait till him sit down and a look. Him a get 255 rose, 'cause him haffi record this. Yuh idiot. Wait, him a look now, Destiny. Nah, him nah get my money gun. Him a look, him a look. No, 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 kiss is something weh yuh kiss. Oh, mi haffi recharge pon da page, yeah. No, to God. Hey. Hold on, mek I go recharge pon da page, yeah. Destiny a really problem child. Yo, yuh know seh Destiny nah hold no meds though. But I tell yuh lie, mi see why Evan love Destiny. Come down, Destiny every day. I one time mi seh mi go send 500 rose over World Dawg Live. Mi seh, hey, World Dawg, cussing, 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 cussing. Mi seh, riot! Oh, yuh see, if Destiny, but still, let's say if yuh send World Dawg one bigger gift, 'cause him don't block yuh, nothing, yuh know, 'cause we deh, we did deh pon him live. Him nuh block mi, never. Destiny a come send bloodclaat rose. How Destiny a come send rose? And that never block. He never block yuh, nothing, yuh know, yuh know. And him nah block, yuh know. Him attack, him nah block, yuh know. Him nah block yuh. Him nah. Then, yuh know why dem gonna play with di Destiny? Yuh see, yuh love cussy cussy and sitten. I seh dem gonna play with it. 'Cause yuh a nice somebody, yuh know. Mi nuh love laugh, but Destiny can't see him. Yuh woulda laugh. Dem afraid of him, yeah. Kerry, yuh see mi have Destiny inna my palm. No, Jaden used to play a match with Destiny. No, man, Jaden play with, no, Jaden play with every gay somebody. Jaden nuh business. Jaden play with him. But at the end of the day, mi nah tell a lie. Play with mi. Sian Lee play with mi. Mi a tell yuh, yuh see mi a man and yuh a gay, woulda play with yuh. 'Cause mi a tell yuh, see facts weh mi woulda respect. But I respect the fact. Some a dem nah do it. Well, mi nuh care who dem play with, dem lucky. And yuh nah put it to mi. Gay people fi play with uptown and back in the uptown gay dem. Mi feel like seh dem just love the gay money too. And that dem love. Dem love sweet fi a man. Kiss mi, Destiny. But one Destiny wait till Jaden sit down and give mi kiss. Mi always send a kiss to him, but sometimes mi send it to him, him something dem, eh. Mi a send it to him now. Hold on, mi a try to recharge. Well, mi want Destiny send it to yuh when him sit down. Yuh nuh hear him, and yuh nuh hear him how mi have up him picture. God, this is funny though, God no. Wait until she come to the next one. This is why Ivan. Who that girl I see a while ago? Which girl? Somebody seh she post this IG. What dem mean? No, a long time she, something deh. Must when mi deh a talk bout Bling and she post on story on her IG this morning. Maybe we don't know. Maybe a Bling or something deh dem a talk bout. A long time. But she a talk bout Lady P and Ivan. Hold on, the kiss man go see, you know. Mi have 'cause that one over here seh deh pon name Mika. And mi know one name Nurse Mika. When they are now, you sit down up nice, go that, dem go all block mi. Him nuh block yuh, man. The moderator dem, him nuh block mi, no, but the moderator dem. And every time him block mi, it's like dem nuh notice seh him a unblock mi. Him come like Italian. Dem mad with each other. Janko, dem mad with mi. Dem move their ass. After you know, alright, so look at now, girl. Okay, we miss back on the block. Wait, dem want see it. Wait till him look down pon the phone. Wait till him a look down pon the phone. But I want this is in a one match with my play with somebody else. This morning, mi go over dem, mi seh, "My baby Jaden, yeah, Jaden." Yeah, TJ in the Saraka look pure view, so. Mi nuh like TJ fi true, you know. Mi nuh like TJ. Mi nuh like some of dem. Some of dem, dem want play with Jaden. With Jaden, no, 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 dem nuh want play with him. And you see dem turn on him and class him. Dem a opportunist. All of dem a opportunist. Dem nuh want play with him when him a nuh nothing. No, man, him and TJ a play fi a while now before he so he get some. No. But like you said, the local TikToker dem a take over the big TikToker. All you want to see, he nuh want play with Jaden neither. You feel mi? Nuh see mi watch dem. What? All you want to see, he nuh want play with Jaden neither, you know. He nuh want play with Jaden neither. Dem never want play with him. Dem never want play with him. Somebody play with Jaden all time and a word that. Hot too bad. That's why I'm like, that's why sometimes mi nuh really inna it. No, let me tell you something. A Rosalie a the only girl mi see bring up inna this. Mi nah talk, mi nuh afraid of mi hater, but a truth. A truth. And she mi see bring up Jaden and start with Jaden. World that usually play with him too. Tell Jaden seh we But a Rosalie bring him inna this, a Rosalie make No, mi nah seh that. Mi seh yeah. Mi seh yeah. Mi know, man, mi agree with that, 'cause true, a Rosalie bring him inna it fi true. A Rosalie play with him all the time. That's why him can't really hate Rosalie, you know. But Rosalie fi change up her way still. Him don't abandon Rosalie, you know. Jaden is a early morning man. Rosalie don't come on. Rosalie is a night person. So now Jaden a rank so early. By Rosalie come on, remember one time through Ashley, him never sleep at night time. Now you have to Let me tell you something. A the same TJ one. Nobody nuh watch TJ dem, you know. You know seh, hello, you know seh when Jaden get hot inna fi last 3 weeks, TJ deh 76. Guys. Every minute him a show Fabi, mi a send him rose. Where this? You don't know seh Jaden make, TJ get over 30,000 followers. TJ stuck at 70 odd K fi years. And him deh up, first him reach 100 and odd K till him coulda celebrate over there, yeah. So Fabi nuh see seh a mi a send her man rose. Fabi slow, you know. She coulda not realize. Fabi slow. Fabi see weh she want to see better if a the one next girl a seh this, she da. She can't come because it we have a sodomite. A lesbian. Fabi inna club a watch Jaden. Jaden walk on. Mi don't know, come like Fabi like Jaden do. A be loud. Him nah come seh a pay rose him a get. Matter of fact, give back mi man mi phone. You are not Destiny. You get it. Why? Destiny, make we see phone now. Destiny alone just want to take over her phone, so. Make we see phone. Mi can't, mi nah send nothing go give him. You know, see seh mi send, mi always send him kiss. So mi send him kiss and him nah look pon the phone. No, mi never seh fi send him. Mi seh make we see phone with Fabi. Hold on, mi a put up one picture with him right now. Mi and my man put up one picture. Remember mi ever put up picture with my man, you know. Picture. I think it's your wife. Wife, wife and wife, mate and mate. You can't bother with him, you know. Oh, God. We seh, you know, so we the easy, you know. Ladies, a wife a wife, mate a mate. Yeah, put up that one deh. Fabi, yuh need to go one side. Put up that one deh, Destiny. The right one deh. Yuh know long mi and him deh. Murder! Yuh know the love is all of the boy. What the love draw so? Hold on over here, share mi live, and I can't even tap mi screen. No, man. I know, nah keep over here, yuh know. Jesus God. Mi mek him first baby mother haffi run weh. Ashley, yeah, so Destiny, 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 seh, I seh, Bright seh, haffi mek Ashley run weh, so Fabi, a so your time now. Right thing yuh seh. No, so mi a problem, yuh know. Yeah, she end the live. Jaden, any? Yeah. Yuh know, and by your end. Mi nuh know. Mi nah watch no live. So mi nuh have my phone. So any live with it out order? I must probably good at any, 'cause yuh know she can, she go like she No, sir. Jaden man, I know. Dem good at the, she can't end Jaden live, just so. Who that one, yeah? So let's Oh, oh. Let me tell you something. Me and Pops is no family. My family dem nice, and you see my family dem. My family, No, dem know seh yuh and Pops and a family, yuh know. Dem know, but dem just a seh, dem too, yeah, Dem lucky. Pops can't look none of Pops and my family dem a decent. Destiny. Hold on. Dem nuh mean like Pops a yuh family. Mi nuh care, mi love, mi a talk out of my mouth. Dem, my family, first and foremost, mi nuh care if dem want seh, 'cause Pops mouth longer than my own. Oh, look how my mother, look how my father sister nice. Pops mouth feel like. And Pops mouth water. My father, mi a nuh jacket, my love, mi know my, Who a do this? My father family, so nuh come tell mi yeah. Which part my father favor? Mi look how mi and my father favor. A who seh that, Destiny? Hmm? A who a cuss yuh bout yuh father? No, the man not, no cool ones a come talk about then, oh, yuh and Pops favor. So look what my father deh. Oh, yeah, but just a see. And that's why I see my auntie deh inna the middle. Auntie deh, our cousin on the side. This is family nice. See my auntie deh. See my uncle deh. Nice though, Destiny. See my Clark cousin deh. Destiny family. See my cousin deh. See my auntie Oliver sister. Where ya? Destiny family nice though. You see, I'm the only drag queen in my family, 'cause mi cussy cussy. I mean, the auntie wants me not tell me auntie shape. Destiny family nice. Cool on in the My next blood, yeah, this is my next auntie. Mi call her now pon the. You know about family dirty, man. You know next auntie, yeah. It's my next blood. Then the man, yeah, go and enjoy yourself and go back pon the video with Jaden. After dem time, they love it, your course. Blood call my auntie. Lord God. They love when Destiny cuss. Yeah, Lisa friend, but mi wi do yuh terrible things. Leave me alone. Mi wi tarnish yuh. Lisa. Hey, Aunt, how are you? Allow Destiny alone. You fine? Oh, yes, cool. You're so nice, cool, a troublemaker. Yeah. You're so nice, my auntie. How are you? Mi a go fix mi hair and call you later, yeah? Call you back. Mi a go fix mi hair and call you back, yeah? Alright, yeah, like we just get up. Alright, yeah. So my auntie deh, my nice skin auntie so nice. And my auntie a black, auntie and black uncle in America. Yeah. And most of my auntie dem, most of my family dem, is cousin, yeah. Your brother him born in America. This a one love, he's American. And he's a singer. What do DNA for your mama? What do DNA for your mother? My family dem nice 'cause I nuh pass up place. Sister, yeah. Hold on. Sister, yeah, Lisa. Yeah, said mother, said mother. Sister nice though. Oh. My family dem nice. You know seh your sister favor your mother fi true. Your sister favor your mother, you know. But Destiny mother sweet. She favor Destiny mother. Auntie that. My family dem nice. Don't come, no, no, come talk about. You know seh dem seh a true relative you have on social media, though, Destiny. See mi, alright. See mi cousin, yeah. This a mi cousin, and this a mi father niece, and this a mi, her son, Jordan. Jordan a American. Hello? Yeah, dem just nuh know mi. So dem a go talk, mi family dem nice and dem don't mix up. So, but mi see somebody pon di media weh yuh favor mi. I wonder if unu related. Who dat? Mi and none a dem nuh related. Oh. Kerry know, listen to mi, Kerry, okay? Oh. Kerry know my family, they know my father. My father, Shabba Ranking, my father best. A five, my father have five pickney. Two boy and three girl. My family man nice people. Oh. This a one a mi cousin, di guy yah so. A mi cousin dat. A mi uncle pickney dat. So mi nuh look pon dem. Dem nuh know nothing. Dem a go chat, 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 chat. A so dem a come and walk on and come talk bout, see mi mother deh. Which mother? Mi family dem decent. Mi family dem nuh do TikTok. A wah day mi auntie a talk to di TikTok people dem pon di other phone. Okay. This a one a mi cousin. Him born inna Florida. One a mi cousin this. Mi father pickney dem. Mi and most a dem talk. Mi and some a dem nuh talk, 'cause some a dem just bitter. Listen, fi di longest while mi live deh pon 45K. Not him tap unu nah tap, but unu come over here deh come share. This a mi father brother. Yes, come over here come share mi live, mi have a father dem, dem can't talk bout family. Nuh come fi mi, yuh know. Mi head if after today, yuh hear? Yuh shoulda fuck. Thank you. Royalty, but I'm I made it after today, yuh hear, sir? Which one? This a one a mi cousin. Why yuh deh from after today? Dat man weh name Cool Runnings, weh him come pon mi fa? But so yuh a go give Jaden bun so fast, Destiny? No, mi and him deh. Oh, so one a mi cousin, yeah, Cool Runnings, Cool Runnings. Other part deh go Cool Runnings. A yuh and Destiny deh now? Lord God, Kerry. Yuh right fi seh Destiny love man. A mi deh. Yuh can't private a picture, 'cause mi done have a picture already. Look here, 500 people view it. So right now, mi supposed to say F and mi put it with I. Hold on. I where so much people come from. Mi supposed to say, hold on now, mi haffi edit it quick. And mi haffi delete it back. Mi make mistake. And mi fi seh F, mi fi seh Fabia, mi put R. A F. No, sir. This is funny bad. Cool Runnings, just anything weh yuh get, yuh take it like on the easy. But him follow mi, so Cool Runnings love mi, him follow mi. Him love mi. Lisa. No, sir. I woulda look up Desmond a ramp wid. Yeah, but yuh follow mi, dat mean yuh love mi, dirty man. Yuh follow mi, I don't follow you. Oh my God. Yuh follow mi. Hey boy, why yuh follow mi? Nuh play wid mi, yuh know. Hear dat? Mi nuh who yuh is. Mi nuh care. Cool Runnings, yuh follow bloodclaat mi, mi nuh care who yuh is. Yuh a nuh bloodclaat God. Yeah, yuh can't threaten, come threaten mi, come threaten mi, 'cause America, yuh come. Weh yuh seh deh? Switzerland, mi a blue book, yuh know, boy. Anytime yuh ready, yuh bloodclaat come a batty man round di world. All right. Yuh nuh right like mi. Come when yuh ready. Pop up. Mi live a Zurich. All right, now seh a word. Cool Runnings. I come, mi a go come. Cool Runnings. Mi like it, your picture look good, yuh know, mi like it. Yuh look good. Stop it, is a brain. I see man a talk to, talk to, Mi a follow yuh back, mi like it, yuh know. Like who? Oh, sir. God help mi. No, sir. Mi like him. Come off a live. Take him off a live. Mi done wid him. Mi done argue wid him. Take him off. All right, think yuh stay. Mek him stay. Yuh friend. 'Cause mi nah argue wid him. Mi done wid yuh, sir. Mi done wid yuh. Mi nah argue wid yuh either. Mi just nah argue wid yuh neither. Mi just seh yuh and Pops look like brother and yuh get up inna yuh feelings, my youth. No, but mi like yuh. Mi like yuh. Dat a gwaan pon what a gwaan. Go back over my Yeah, mi like you. Nobody to mi like you. Yuh know who like mi? Lisa and that lady inna di middle. Mi nuh give a fuck who waan like yuh. Dem haffi back up mi love. If yuh who waan like yuh, yuh mi seh. And yuh haffi seh mi. Destiny seh yuh nuh call my name and yuh come off a live.